Uwo mwana nawe rero nakurungikiye iyo pica, umwana wambwiye ngo yavukiye Tanzania, ngo yavutse nyine avyimvye nyene ukuboko nyene, akuboko kameze uko nyene. Gusa rero ikintu kinini yavuze nuko ngo bumvise nyene abadokita bari mu gushaka kugira ngo bamukore operation nyene, bumvise asohora nyene amajambo nyene avuga ngo Yesu ari hagufi, ngo abantu bose ngo bicare biteguye. Kandi yongera avuga ko ngo umuntu wese ashaka kumva buno butumwa ko Yesu ari hagufi kugira ngo yitegure, hanyuma ngo umuntu wese yumva iyi message ntayirungikire abandi ngo bayumve, ko ewana ngo azohabwa igihano c'indwara imwe abadogiteri bose b'abahinga bose babaho batazoshobora kugira kuyivura. Ni ukuvuga urumva ni nk'igihano fulani azobahawe. Kwa hiyo na wewe kama umeipata vile, inabidi utumie wenzako wajulishe taarifa, ndugu yangu, sote tunahitaji.